Irugitay daytoy panagdaydayaw, itinagan iti Diyos Ama, iti Diyos Anak, ken iti Diyos Espiritu Santo. Amen. The Lord be with you. Today is the 13th Sunday, may kasangapulo ket tallo a Domingo kalpasan iti Piesta iti Pentecostes,
Ket ti sao ni Apo Dios nga intay pagpanpanunutan, masarakan iti Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo kapitulo 16, mangrugi iti versikulo 21 ket kastiman iti mabasa. Manipod idin impakamo ni Jesus kadagiti adalan na masapul a mapanak ijay Jerusalem ket adu ti sagabaek a pamarparigat dagiti panglakayen, dagiti pangulwen a papadi ken dagiti mamaestro iti linteg. Mapapatayak to, ngem mapagungarak to iti may katlong aldaw. Inya dayo basit ni Pedro ni Jesus sana binabalaw. Apo, saan kumaakas tati sa sawem kinunana? Saan to ang maaramid ken kadayta? Sinango ni Jesus ni Pedro ket kinunana, aday wanak Satanas. May saka alaped iti dalan ko agsipod ta saan at ti pagayatan ti Diyos ti pampanunutem no diket ti pagayatan ti tao. Kalpasan na kinuna ni Jesus kadak giti adalan na, ti agtarigagay asumurot kanyak masapul at talikudan na ti bagina, ibaklay na ti krus na ket surutan na. Tati si asino man amang ipatpateg iti biyag na mapukaw nanto ngem ti si asino man amang yawat iti biyag na gapuk kanyak may salakan to. Adda aya magunguna ti tao no matagikwan na tintiro alubong nga mapukaw na met ti biyag na? Awan. Awan ti mabalin nga itad ti tao apang subbot iti biyag na. Ta dandanin umay ti anak ti tao agraman dagiti angheles na. Umay iti dayag ni amana. Ket gungunaan nanto ti tunggal maysa kas mayan natop kadagiti aramid na. Laglagi pa nyo nga adda sumagmamano kada kayo ditoy asaan to pay amatay aging ga amakita da iti anak ti tao nga umay akas ari. Tital na grasya ken parabor ngagtawod ken ni Apo Dios isu ti madda ti tunggal may sa kada kayo manipod ita inggana tinggana. Amen. Have you ever been really sure of something and felt really good about it, only to come up with new information that turned things around and left you puzzled? Napadasan nyo ka din. Itinawaw mali. Diya ka mo nung amuyo da jay wow mali. Amum siguradom nga iso day tati umno can correct. Ngam, mas dao ka ta iti kalpasan iti sumagmamanupay nga banbanag nga naamuam, ne? Bidot magayam. Kamali. Wow, mali. Kuna tayo. Kabsat ko iti Apo, kastaman ti makitak nga adda nga karirik na ni Simon Pedro iti daytoy teksto tayo. Taapay nga kunak daytoy iti napalabas laing nga Domingo, iti last Sunday no malagipyo, ti gospel reading ket sadyay na isurat iti nalawag, very confident, correct nga konpisar wenno panangipudno iti pamati nga inaramid ni Simon Pedro babaen iti bilag iti Espiritu Santo nga nangipadto ken kuana. Malagip yun ni Apo Jesus iti last Sunday the gospel reading sinaludsod na dagiti adalan no si asino ti ni Jesus ti panagkuna, si asino ti anak ti tao ti panagkuna dagiti tattao. May sa kadagiti propeta ni Juan, ni Elias, ni Jeremias, may sa kadagiti propeta nga nabiyag. Kaya diniguan kuna da kayo nga si asino ti panagkunayo. Ijay nga nagsungbat ni Simon Pedro, ni Pedro actually, kuna na, you are the Christ, the Son of the living God. Si ni Kristo, ti anak ti si bibiyag a Diyos, Matthew 16, verse 16. Ket iti verse 21, dito'y teksto tayo tata ni Apo Jesus, inlawlawag na kadagiti adalan, nga kung kuna na kadakwada, no, iti verse 21, manipod idin impakamo ni Jesus, kadagiti adalan na masapol ang mapanak ijay Jerusalem, ket ado ti sagabaek, pamarparigat dagiti panglakayen, dagiti pangulwen apapadi ken dagiti mamaestro iti linteg. Mapapatayak to, nga mapagungarak to iti may katlo nga aldaw.
So, ni Apo Jesus impaduyak-yak wenno impakaamuna kadagiti adalan na ti panggep no apay nga imay dito'y lubong ken no anya iti aramidan na. Anya iti ministry na. Impakaamuna kadagiti adalan ti plano ti Dios para iti pannakaisalakan ti amin nga tao ken impakaamuda impakaamu ni Jesus kadakwada iti naimbag nga damag. Nganya dayjay nga isu ni Kristo, isu ti Mesyas, isu ti mangisalakan, ket imay tapno agsagaba, matay, ken agungar metlaeng para iti pannakapakawan dagiti basbasol ti tao, ti basol, ti entero nga lubong. Dadya iti verse 21, sinuruan na ita, impakaamon na kadakwada, iti nalawag nga pannakaibaga, no apay nga imay. Iti verse 22, dito'y makita tayo. Inya dayo basi ni Pedro ni Jesus, sana binabalaw. Apo, saan nakastati sa sawam? Kinunana, saan to mapasamak when maaramid kan kadayta? Never, Lord, Jesus or Peter said, this shall never happen to you. Oops, in a way Peter is saying, gura ka. Sa bali mo tanti sa sawam. No, iti verse 16, kinuna ni Pedro, you are the Christ, the Son of the living God. Sika ti Mesias, sika iti anak, iti si bibiyag a Diyos. Idi impakaamun ni Apo Jesus ti mission ken panggep na, Peter said, oops, wait, this is different. This is not what we expect of a mighty Messiah of Israel. We did not expect a Messiah that would be rejected by the very religious leaders of Israel, by the elders of the chief priests and the scribes. This is not the Messiah that we expect. Hanga daytoy iti padpadaanan mi nga Mesyas, haan nga ti Mesyas nga padpadaanan mi ket maysa nga nabilag a mangisalakan. Saan nga dayjay kunam nga mapangka, maparigat ka, matay ka, haan nga kasta iti Mesyas nga adda kadagiti pampanunot dagiti apostoles. The disciples were looking for another kind of Christ. They were looking for another kind of a Redeemer, of a Messiah. One who is mighty, maysa nga umay nga Mesyas nga mangisalakan, nga nabilag, hanlaing nga nabilag, nakasakay iti dakkel nga kabalyo ken adda armada na, ket umay tapno isalakan natin dagiti tattao ti Israel ket waya-wayaan na manipod pan nakatagabo iti kadagiti taga Roma nga nang sakop kadakwada. I thought Peter is saying that the Messiah would be welcomed with open arms. I thought he would reign and deliver us from the hands of our enemies. When nagpintas iti napalabas nga Domingo ti sungbat ni Pedro. Correct. Wow. Sika ti Kristo, ti anak ti si bibiyag a Diyos. Sika ti mangisalakan. Sika ti manubot, sika ti Mesyas, sika dayjay na ikari nga umay. Ngem, idi imbagan ni Apo Jesus kunana, oops, saan nga mapasamak day takin ka? Nyati kunana, binabalaw na, saan nakastati sa sawam? Don't talk like that. Sa balit ibagbagam. Habsat ko iti Apo, ni Pedro kendagiti adalan amuda no sinno ni Jesus. Ngem, no kasano nga isu ket Mesyas, no kasano nga isu ket ti pannakaitungpal dayjay kari nga mangisalakan, saan da nga nabigbig, narigat da nga maawatan ken patyan daytoy. Far be it from you, this shall never happen. Peter said, wow, mali si Pedro. When, wow, idi napalabas nga Domingo, correct? Ngem mali tatta ni Pedro. How can you be the Messiah and then have this type of rejection and suffering and death happen to you? Kasi nga ibagbaga ni Pedro,
Badya pag sasaw dagiti Ilocan, no, maminsan niya, maulawak Mildred. Hang kumaawatan. Kunam nga sikati mga isalakan, matay kamet. Kunam nga imay ka nga manubot, ngam apay nga, di da kamet nga awaten, dagiti papanguluan, dagiti papadi, dagiti panglakayan, dagiti skriba. Absat ko iti Apo. Wow, mali si Pedro. Jesus knew who he was and why he had come. Ammo ni Apo Jesus no si asino isuna ken no tipanggep no apay nga imay. Ket no kitain tayo iti verse 23. Kuna ni Apo Jesus ken kuana sinangon ni Jesus ni Pedro ket kinunana aday wanak Satanas. May saka alapad iti dalan ko agsipod ta saan at ipagayatan ti Dios ti pampanunutin no diket iti pagayatan iti tao. Get behind me, Satan. Aday wanak Satanas. You are a stumbling block to me. You don't have in mind the things of God, but the things of man. So gapuna ko na ni Apo Jesus, may saka alaped iti dalan ko agsipod ta saan at ipagayatan ti Dios ti pampanunutem no diket ti pagayatan iti tao. Ni Pedro nga iti naminsan iti matlang gospel reading last Sunday kinuna ni Jesus may saka abato. Iti daytoy nga paset iti nasantuan na surat sumagmamanulaing nga bersikulo iti bait na inayaban na matlaing ni Pedro nga bato ngem sabali nga bato ano rajay a stumbling block. May nga bato nga laped, a stumbling block laped iti panaka itong pal ti imayan ni Apo Jesus iti tilubong. Sugapuna ko na nakinkwana get behind me. Iti Ilocano ko na ti may nga version aday wanak. I tried to check the Tagalog kuna naman nga lumayo ka sa akin. Ngem memet da jedaan nga Ilocano takunana pumanaw ka Pedro iti sangwanak. So kuna ni Apo Jesus ken kana Pedro ops pumanaw ka dita sangwanak hanggang baling nga lapet. Okay? Iti sangwanak ko na. It does not need to mean that Jesus is saying, Peter, get out of my sight. No. Tangamin, iti check ko, iti behind, iti English, Grego, kunak kuma, iti balikas nga Grego, kunan na usarkat, di kunan nga upiso. Kahit nga sa uwan, it means either you come after or you follow me. So Jesus is saying to Peter, Peter, stay behind. Don't go ahead of me. Don't be a block. Don't be a stumbling block. Hangka ko mga agbaling nga lapad. Tada mission ko. Hangka ko mga manglapad kanya. What Peter said is the direct opposite of what Jesus came to do. And Peter wanted Jesus to avoid Jerusalem. Peter wanted Jesus to avoid the cross and to fail. For Jesus to fail to redeem mankind. And actually, this is also what the devil objects to do. Dahito yung matik, kaya't kat ti Diablo nga mapasamak. Malagipyo, kung na ti Diablo, iti pan nakasulisog ni Apo Jesus, si Jelet ang, the temptation of Christ in the wilderness, no si ka ti Diyos, pagbalinam dahito yung bato at tinapay, tumpok ka, kat itag ko. It's a shortcut. The devil is trying to tempt Jesus, test Jesus, so that Jesus will not go to the cross. In other words, the devil is saying, kaya mo tagbaling nga ari, agdayaw ka, agrukbab ka, shortcut. Kastamat iti ibagbaga ni Pedro. Isuga po na nga, kuno nati ni Apo Jesus kenkwana, pumanaw ka dita sangwanak, Pedro. Apay, agsipod tati panunot mo saan nga panunot ka nagtaod iti Diyos no diket nagtaod iti tao. Makita tayo iti daytoy ni Jesus nga saan ang mapasardeng. From carrying out his mission even if that mission takes him away to the cross. Jesus cannot be dissuaded. Jesus cannot be hindered or stopped from his mission. Imay ni Jesus, tapno aramidan,
ken tungpalan na ti pagayatan iti Ama. He came to do and obey the will of the Father. Anya aya iti pagayatan iti Ama. Pagayatan ti Dios nga ti amin nga tao ket maisalakan kadagiti basbasol da. Pagayatan ti Dios nga dakayo ken siak, datayo akakaasi a managbasol, masubot ket ti mangisalakan ti Mesyas, ti Kristo nga mangisalakan kadatayo iso ni Apo Jesus. And the only way to do that, ti laeng wagas tapno masubot kayo. Tapno mayaon tayo amin manipod iti sipnget ket ipan na tayo iti lawag. The only way to do that is for Jesus Himself to suffer, to die, to bear the weight of our sin and guilt and shame on the cross of Calvary. Kakunan ni Pedro, no. Han ko mga mapasamak, han nga kasta iti bagbagam, han nga kasta iti sasawam, kunan ni Pedro. Kada tayo nga'y kakabsat ko iti Apo. Hanay nga no, minsan when ken mabalin kayat tayo iti gloria, ngamhaan tayo kayat iti saem, sakit, ken rigrigat. We want the glory, but we do not want the pain. When kuna tayo ti Diyos na asi kada tayo, we have no goodness despite of our being sinful people. Kuna tayo iti pampanunot tayo kaslakin ni Pedro nga iti pampanunot tayo ket may papan iti panunot iti tao nga saan nga iti Dios. Iti Filipos chapter 3 verse 19 kastoy man ti kunana. Agtungpal danto ijay inferno, Dios dangamin ti gartem ti bagida, pagpalangwad da dagiti rebeng kumakit di nga ibain, ket dagiti laeng na ilubungan nga bambanag iti pampanunutan da. When nugayam ti pampanunot tayo ket iso iti pampanunot iti tao kastoy iti banag tayo. Anya dayjay, kunana ditoy agbalin nga Dios tayo iti gartem ti bagi tayo. Kahit nga sa ti tarigagay ti bagi tayo, ti kapnikan da iti bagi nga managbasol, iso da iti tungtungpalan tayo. Anya ti mapasamak pa, pagpalangguad, pagpalastog tayo pa yan, dagiti banbanag kiti nga rumbeng kayo kung mga ibain. Kiti laang na ilubungan na bambanag iti pampanunutan tayo. We only think and we only strive and go for the things of this world. Anya ti pagtungpalan tayo. Kunana, ti agtungpal danto ijay inferno. Kabsat ko iti Apo. Kaslaki ni Pedro. Liklikan wenno lapudan na ni Apo Jesus. No, minsan kastamot kada tayo. Iti kunana nga iti verse 26, what does it profit a man if he gains the whole world and yet loses his soul? When managbasol tayo, we are sinners, and we have in mind the things of this world like Peter. And God's judgment on sin is death. Ti panusa ni Apo Dios iti basol ket iso ni patay. Ket dayti nga patay, agnanayon nga patay, agnanayon nga pannakaisina iti tao ken iti Dios. Dayta ti problema tayo. Kasano nga maliklikan tayo ti panagtungpal tayo iti impyerno gapo kadagiti pampanunot tayo anatawan. Ti sungbat ket masarakan ken nagdalaeng iti Dios. Di tay kabaglan nga rukatan ti bagbagi tayo. Oray kasano kinasingpet, ken rigta tayo nga garamid iti naimbag. Ibagak kada kayo, ni kaanuman, saan tayo, saan nga makaanay, dagiti aramid tayo, saan nga makaanay, dagiti kinasingpet tayo, tapno mapakawan tayo, ket malisyan tayo, itagnanayon na patay, ken pan nakailunod. There is no way that we can escape. No matter how good we may look from the eyes of men, anya ti kunana tinasantuan mutlay nga surat ni Isayas, ti pagtinagan na ken itsura na dagitoy ket isuda kasla filthy rags, nis na rugit, ure dagiti aramid tayo nga kunatayo nga naimbag. Yes, the answer is in God. And isulaeng iti addaan kabailan, God can
Isulaing iti addaan kabaklan nga mga isalakan ket daytay tinaramid ti Dios. Isu nga may iti anak ti sibibiyag a Dios, ti Kristo, ti manubot, ti Mesias, ti mangisalakan. For it will take Christ sent from heaven to do what you and I cannot do. Ni Apo Jesus ang nagtaod sa dilangit kit imay tapno aramiden na dagiti banag nga santay nga maaramid. Panang tungpal itilintag. Only Jesus, God's own Son, can accomplish our redemption and deliverance. Nilaing Apo Jesus, isulaing iti maadaan kabailan nga mangipatungpal, mga ramid, iti panakaisalakan, ken panaka iyaon tayo manipod iti sipngat. Babayan iti ipapatay na iti lugar tayo, iti cross, babayan iti papatay na iti cross. Jesus paid the ransom. His holy blood does indeed atone for the sins of mankind, and God's mercy is displayed in the death and the suffering of Christ. Napunek dayjay hustisya, lintag, panakatungpal iti lintag nga kayat iti Diyos nga mapasamak. Yes, gapo iti naramid ni Apo Diyos, ni Apo Jesus, na ipakita manan akas talaunay iti panagayat na iti lubong ket inted na ti anak na ni Apo Jesus tapno ti siya sino man nga mamati ken kuana uray no matay agbiag tupay. By doing this, Jesus took all my sins and yours, and through this forgiveness, Christ restored our relationship with the Father. We are now His children. We are now called His sons because of the love of God. Ket gaputa anak na tayo ni Apo Jesus. He calls us to take up our cross and follow Him. Anya iti kunana ditoy, tagtarigagay asumurot kanyak. Masapol at alikodan na ti bagina, ket ibaklay na iti krus na, ket surutan na. Yes, Jesus calls us to take up our cross and follow Him. No, minsan dito sa nga cross, na, awitan na iti krus na. Masansan nga, haan nga maawatan ti ado nga tattao dito. Pagarupan da, no anya dito cross, nga ibagbaga ni Apo Jesus nga masapol nga bagkatan tayo. Pagarupan dagiti daduma nga ti cross nga ibagbaga na dito ket iso dagiti mapadpadasan ti amin nga tao kahit nga sa wande mapadasan tayo nga Kristiyano, mapadasan met dagiti pagano, dagiti banbanag nga common to both of us. Kanya dagiti ti ihemplo nga ibagada nga cross. Minsan kunada dagiti rigrigat tayo kadagiti pagtrabahuan tayo. Dagiti parikot tayo nga masango tayo kadagiti trabaho tayo. Kunada ay dayto ti cross ko. Minsan no stricto ni boss ay isuna ti cross ko ijay trabaho. Minsan kunada dagiti tao ti cross da iso da jay sagsagabain da. Napanak nagpa-check up. Imbaga ti doktor positive iti COVID. Napanak iti oncologist ko ni ibaga namutan nga stage 2 iti cancer ko. Napanak iti doktor ko. So, dagiti daddo mga tattao kunada nga ti cross da isuda dagiti saksakitan, dagiti an-anayan da. Minsan ay ti cross ko iti bagik isudya asma. Adu dagiti bagada. Or it could be the struggles that we have in our relationships. Dagiti narikot, narigat nga relasyon tayo, hanlaing nga iti unag ti pagtaingan, iti asawa, agasawa, no dikit di uray pay kadagiti sabsabali iti komunidad ken uray pay no minsan iti unag iti simbaan kunada these are the crosses that we have to bear. Habsat ko iti Apo han nga dayjay ti bagbaga ni Apo Jesus nga cross nga baklayan iti tunggal maysa kada tayo. Ti cross nga ibagbaga ni Apo Jesus nga barumbeng nga baklayan tayo is something that God places before us to willingly suffer, to willingly endure. Why? Because we are His followers. Tangamin datayo dagiti pasurot na, datayo dagiti mamati ken kuana, datayo dagiti disipulos na. So nga po na nga, daytoy dagiti mapadas tayo, dagiti rumbeng nga aramidan tayo. Rumbeng nga anusan tayo nga aramidan. Rumbeng nga
rigtaon tayo nga aramidan. Taapay ngamin, pasurot na ka. Kristiyano ka, mamati ka. Anything that we have to suffer because of our faithful connection to the Lord, those are the crosses that we have to bear. I'll give you some examples. Kas pagrigan, iti panangipatag kan panangayat, kadagiti haan nga rumbang nga ayatan, to love and to care for the unlovable. Nang nangruna, nung kunatay pa dito'y, panangipatag, panagayat kadagiti, bumusbusor kada tayo. Panangipatag kadagiti mang uyaw, mang paspasakit kada tayo. That is the cross that we have to bear. No hangga kung mga Kristiyano, akin naglakati agibales. But because you are a Christian, mamati ka, ay kat anusam, kaya tampay kit di, uray dagiti bumusbusor ken ka. Panangipatag, panangipakita, iti panagtaripato kadagiti malmalday. Kadagiti nalipatanan ti komunidad. Kadagiti nalipatanan dagiti tattao. When uray, tatahan nga uso, tangamin physical distancing, but we used to hug one another. Sharing a hug with the untouchables. Ada tao nga nagrigat ko mga asigan nga gaputa ada something wrong with him. Ada sakit na nga makaakar. No, minsan napintas nga arakupan tayo, abrasain tayo ida. Well, kadagito nga chimpo di ko ng araw because of COVID, we do not do that. May sapay. No, ada dagiti kasapulan da nga trabahador. Ito unag ti simbaan, unag ti komunidad. Mabalin nga ko ng ahang ko kahit deta, but because you are a disciple, you are a Christian, you should volunteer and go and help. May sapay. Uray kadagiti panagitad. Kadagiti financial, kadagiti blessings, panangitad, kunam subsobra ampay ngam 10% wenno apagkapulo iti ipaay mo, iti simbaan, tapnulaing masabet dagiti kasapulan, iti panaka iduras iti trabaho ni Apo Diyos. Dagiti hantay ko mga aramidan. Ngano minsan, ure awa basitan, wenno talaga nga awanan ti karga ti bulsa tayo, kat pilitan tayo palaing iti mangitad. Taapay nga aramidan tayo, agsipod tapasurot. Adalan na tayo iti Apo. These are the crosses that we have to bear. Haan nga de kunak something that we experience and something that even the unbelievers experience. Malagip ko ti may sa nga, angaw damot siguro dito, ay ti cross ko di asawak. Tsuga po na nga, kunana nga dito nga, talikudan nyo ti bagiyo, baklay yo ti krus, ay baklay na nga mismo ni asawa na. No, I'm just joking. The crosses that we have to bear are the sufferings that sometimes we cannot avoid to endure because of our faithful connections to the Lord, because we are Christians, loving others, even the unlovable. And I tell you, the Messiah, a supreme example, is our Lord Jesus Christ. Ni Apo Jesus, pudno nga iso ti anak iti sibibiyag a Diyos. Ngem bimaba manipod langit tapno agbalin akas kada tayo. Ket inala na iti galad ti maysa nga adipan. When napabasol, they accused him, they mock him, they crown him with thorns, and yet, anya tinaramid na. Instead of calling for lightning and thunder to come down and consume these people, Jesus even prayed for them. Nagkararag ni Apo Jesus, mapakawanan idata dida mutir aramidon na. Ni Apo Jesus, imay nagsagaba natay iti cross. He carried his cross. When I say that, literally, binagkat na iti krus na nga nagturong sa di Calvario. Saan laing nga dayjay? He carried the cross that we are to carry. Just so you and me, the whole world, will be saved, will be forgiven. And ni Apo Jesus inkarina kada tayo. So, magkatalikudan nyo ti bagiyo, bagkatan nyo ti krusyo, ket surutan dak. And He promised, He will be with you
adda ni Apo Jesus akan kanayon iti tunggol may sa kadatayo. Ket nga rod, no addaman dagiti cross nga baklayan tayo, addaman dagiti padas nga saan nga napintas, nga mapasamak kadatayo, gapo tamamati tayo, gapo iti pamati tayo ken Apo Jesus. Kuna na kabailan tayo nga aramidan dagitoy, taapay ti pagtaudan ti pigsa tayo ni Apo Jesus. I can do all things because of Christ. Gapo ken ni Kristo nga mangpapig sa kanya. Ulit kakabsat ko iti Apo nagpintas nga palagip. Ni Apo Jesus iso iti Mesyas, di Kristo, ti mangisalakan, ti manubot kuna ni Pedro. Ket kasano iti panang subbot na, saan na nga liniklikan iti cross, saan na nga pinanawan iti cross. Babaen da ito'y, nagsagaba, natay, ngem nagungar mitlaing kalpasan ti talungal daw, tapnulaing sika, tapnulaing siyak, ti tao, ti sangalubungan masubot, maisalakan. Itinagan ni Jesus. Amen. Tal na iti Diyos, amang dagiti so amin na panakaawat ay wanan to dagiti puspuso kan pampanunot yo, manipo di tayong gana. Amen. Dawatik nga rin dumog tayo amin kakabsat kitag kararag tayo. Nayata Diyos sa mami nga nailangitan, thank you Apo, tanaimbag ka kada kami. Thank you Apo, ta si kahit tinang ipalubos, tapno itiray iti manan nga aldaw, umuna nga aldaw iti lawas, mangigan mi iti saom. Saom Apo nga mangipaduyak-yak ken mangipakaammo nga ni Apo Jesus. Iso ti Kristo, ti Mesyas, ti manubot, ti mangisalakan. Ket kasano nga insalakan na ti sangalubungan, babayan iti panangted na iti biyag na. When nayawat ket nagsagaba iti nakaro, natay, ngem kalpasan iti talungal daw, naparmek ti kabusor, nagbalegi ni Jesus babayan ti panagungar na. Thank you, Apo. Nagimbag ka a Diyos. Ket dayta nga ayat mo iso tinang pakawan iti tunggal may sa kada kami. Tulungan na kami ngarot Apo Diyos. Tapno kadi itinaldaw-aldaw. Manan dayto nga lawas iti biyag mi pampanunutan mi kumati inaramid ni Apo Jesus kada kami. Ket Apo no adda dagiti mapadasan mi nga saan nga napintas no adda dagiti rigat, adda dagiti cross nga rumbeng nga baklayan mi. Apo Diyos, tulungan na kami. Ikkan na kami iti pigsa. Ikkan na kami iti anos tapno maibturan mi dagitoy. Ket agtuloy kami iti dana ngayon sa ganam para kada kami. Pakawanam ti basbasol mi Apo Diyos. Ket maminsan pa'y sila lagip kami kadagiti na biktima, dagiti nataman, nagsakit, Apo iti nakaro nga ted daytoy nga pandemya nga mapadpadasan mi iti COVID-19. Sika ti mangted Apo iti panakapaimbag, panagsubli ti salunat, dagiti na apektaran. Sikamit Apo ti mangted iti anos na nangruna panakasalaknib kadagiti amin nga frontliners, dagiti doctors Apo Diyos, dagiti nurses, medical professionals, and even our policemen, the members of the armed forces, siya sino man Apo, ure dagiti janitors, janitress, dagiti adda iti pagagasan. Tulungam amin ida, aywanam ida, itdem kadakwadam it Apo itirik na asidadaan nga agserbikan kakan iti padada nga tao. Maminsan pa'y Apo Diyos, itdem ti bendisyon mo iti tunggal may sa kada kami. Dagitoy dadawaten pagyamanam mi tinagan na puming asos manubot kan mangisalakan mi. Amen.
Kamo dyan na nawatin nyo ti pamindisyon ni ti Apo, babayan da ito'y adipen na. Ti Apo bindisyonan na ka, ken salimet-metan na ka. Ti Apo paranyagin na, ti dayag na ken ka, ken itden na ken ka ti grasya na. Ti Apo itanawag na, ti rupa na ken ka, ketikan na ka, itital na. Amen. Amen. Amen.